Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Pak Rinto di channel RPG Motor. Untuk kali ini saya akan sedikit berbagi tentang apa kasus yang terjadi di Innova Reborn Diesel, di mana tanda lampu peringatan tanda seru ini hidup terus menyala saat mesin hidup, dan ini ada tulisan replace fuel filter, yaitu tandanya suruh minta penggantian filter solar, filter minyak. Dimana nanti setelah diganti full filter atau filter solar, lampu ini nanti tidak akan langsung mati, nanti kita reset. Oke, bagaimana caranya? Mari kita lakukan penggantian full filter dulu. Kita matikan dulu. Oke, nah, kita lakukan penggantian filter solar dulu. Kita lepas dulu soket-soketnya. Oke, setelah kita lakukan penggantian, kita pompa dulu sampai keluar. Baik, keluar lancar ya. Baik, kita lakukan pemasangan selangnya. Oke, setelah itu kita lakukan mereset lampu kontrolnya. Coba kita langsung hidupin. Kita langsung tancepin tanpa di reset, mau apa enggak? Oke. Tuh kan? Tanpa di reset dia nggak mau mati. Itu masih ada kontrolnya. Oke, kita matikan dulu, kita reset. Oke, cara resetnya. Kontak dalam posisi off ya, kontak dalam posisi off, kita ini dilepas dulu. Kontak dalam posisi off, yang soket ini kita lepas. Kita lepas dulu. Setelah itu lepas,
kita on kan. Tunggu sekitaran 15 detik. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Setelah 15 kita tancapkan. Nah, setelah kita tancapkan, nah dia mati sendiri, langsung mati deh. Coba kita hidupkan. Nah, sudah tidak nongol lagi kontrolnya. Oke, mungkin sampai di sini dulu video dari saya. Mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share agar channel kami selalu berkembang dan bisa membuat video-video edukasi selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.